krunya Tanjung Buyut tu, baju biru tu di atas ngeker. Yo, yang anu ini. Itu speednya itu, pilot. Tuh, padahal derasnya air itu. Paling sulit lah dilewati Ampera ini kalau sudah ini jerambanya. Iya, jembatan yang lain-lain kan lebar semua kakinya. Ini kan kalau dibandingkan anu paling pendek sama yang baru dua ikak itu. Iya, pendek ya, tak lebar kakinya tuh. Kalau tingginya sama tak jembatan kereta api itu, iya. Pasti ya. Paling nanggung dikit, kayaknya dikunci dulu. Enggak kayaknya ini. Di belakang ini kan ada. Kelihatannya kayak mau nyangkut ya, padahal enggak. Turun, aman sudah. Oh, nyangkutnya dikit kan? Tapi batu bara lama itu hitamnya lain warnanya kok. Kalau yang baru kan warnanya anu deh. Agak tak hitam nian. Tuh. Antena, anu itu tak nyangkut dulu ya? Tak. Yang antena apa namanya? Oh, ya itulah. Kasihan itu sama antena jembatan. Satu jembatan lagi. Dapatlah lewat Ampera ini, ya. Ya. Oh, ketek mulai. Anu, kadang lewat sama kita jalan yang gancang ni, nak telat tempat ke, Pak? Ya, itulah. Tak disengaja kan itu. Ah, itu tempat pelabuhan toko motor toko. Ah. Tempat speedboat. Tempat speedboat, speedboat. Nah, itu yang kita ambil gambarnya tempo hari. Nah, kalau tongkang di depan. Tuh, kalau tongkang. Nah, ini tongkang nih. Hitung aja dulu, ada berapa itu? Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12. Hari ini 12. Masih anggal, Man. Oh, gelombang apa ini? Oh, bergoyang. Oh, set. Ah, dari depan ada lagi. Abadi 3001. Tabah, oh, koral bawaknyo. Jalan tol ini. Jalan tol. Nah, itu depan jembatan Musi 4. Nah, kalau sudah lewat ini, ndak ada lagi jembatan.